Hnub no peb kuj yuav rov qab los kawm txog txoj kev sib hlub nyob rau peb txoj kev ua txij ua nkawm. Es lub as thiv dhau los peb kawm me ntsis txog yam lus thib ob uas yog quality time lossis siv lub sij hawm zoo los nrog koj tus txij nkawm. Mas lub as thiv dhau los kuj tsis tau tag thiab ces lub sij hawm tag lawm ces tseem tshuav ib qho kuv xav los mus xaus, es peb mam li kawm rau yam lus thib peb lossis yam tshiab ntxiv. Es qhov uas yam lus thib ob hnub ib peb saib me ntsis ces yog hais txog hais tias yog koj tus txij nkawm nws yog tus uas to taub yam lus hais tias koj yuav tsum siv lub sij hawm zoo los nrog nws ua ke, los nrog nws sib tham, los nrog nws cog phooj ywg, los qhia koj tus kheej rau nws thiab nws ho muaj lub sij hawm qhia nws lub siab rau koj, ces nws thiaj paub hais tias koj hlub nws yog koj siv lub sij hawm zoo los nrog nws ua ke, los nrog nws tham, los nrog nws nyob, los nrog nws ua tej activities together lossis ua ua ke, tsis hais yuav ua zaub ua mov noj los ua ua ke, yuav mus cog dib nraum vaj los mus cog ua ke, yuav mus tab laj los mus ua ke. Yam no ces yog yam uas koj siv lub sij hawm zoo los nrog nws, nrog nws ua txhua yam ua ke thiab ho nrog nws tham qhia koj tus kheej, qhia yam nyob hauv koj lub siab rau nws, thiab nws ho qhia nws lub siab rau koj hais tias nws ntshaw dab tsi, nws xav yuav dab tsi, nws xav tau dab tsi. Ces thaum neb los mus nyob ua ke li no ces qhov no yog qhov qhia tau rau nws hais tias koj hlub nws tiag tiag li. Ces nws puv npo txoj kev hlub ces ua li kuv hais lub taub roj, nws lub taub roj puv npo ces zoo li nws lub neej kaj nrig thiab nws tig rov qab los mus hlub koj, nws tsis yws koj, nws tsis cem koj, nws hlub koj. Ces yog li ib txhia tib neeg mas nws yam lus yog siv sij hawm zoo ua ke no ces yog koj tus txij nkawm yam lus yog siv sij hawm zoo ua ke, koj yuav tau siv lub sij hawm zoo ua ke nrog nws, es nws thiaj li paub hais tias koj hlub nws tiag thiab nws txoj kev hlub zoo li nws puv npo txoj kev hlub rau qhov tias koj hlub nws raws li nws txoj kev to taub, nws txoj kev ntshaw, nws txoj kev xav. Mas kuv xav xaus me ntsis li no hais tias lub sij hawm mas dhau mus zuj zus lawm tiag tiag. Peb los ua neej nyob ces peb los ua ib nyuag ntu hauv lub ntiaj teb no xwb. Peb los nyob xya yim caum li 100 xyoo xwb ces peb txoj sia tag lawm. Thaum koj siv lub sij hawm nrog koj tus txij nkawm, nrog koj lub cuab lub yig, nrog koj tej me tub me nyuam ua ke, ces lub sij hawm ntawd nws dhau los mus ua ib qho memory los ua ib qho chaw nco cia rau nej lub neej lawm xwb. Rau qhov lub sij hawm dhau lawm ces yav tag ces yog ua chaw nco cia lawm xwb. Thaum koj tig rov qab mus saib qab, koj puas pom hais tias nej lub neej puv npo txhua yam uas nej ua ua ke uas puv npo txoj kev hlub hauv nej lub neej uas ua txij ua nkawm, hauv nej lub cuab lub yig? Koj puas tau siv lub sij hawm nrog poj niam lossis nrog koj tus txiv, nrog tej me tub me nyuam ua si, nrog tej me tub me nyuam ua ke, nrog tej me tub me nyuam noj mov ua ke, es nrog lub cuab lub yig ua ke, mus vacation ua ke, es kom muaj chaw nco cia hais tias koj los ua neej ib zaug xwb ces koj twb ua txhua yam puv npo hauv lub ntiaj teb no lawm nrog koj tus txij nkawm, nrog koj tej me tub me nyuam, es koj lub neej nyob kaj siab nrig, vim hais tias koj siv lub sij hawm zoo los nrog cov uas koj hlub tshaj plaws ua ke, ua tej activities ua ke, nyob ua ke, hais lo lus zoo hais tias kuv hlub nej lossis kuv hlub koj. Es nej puas tau pom lub movie uas Kaus Lim hu ua The Snow Queen? Mas nyob rau lub movie ntawd mas thaum nas ej thiab phab ej nkawd los sib hlub lawm na, mas tus nas ej nws muaj ib qho muaj mob uas nws yuav tuag na, ces lub sij hawm nws twb yuav tuag lawm ces nas ej thiab phab ej nkawd thiaj li, nkawd mam li mus ua ke. Ces nas ej thiaj li hais rau tus phab ej hais tias, thov txim uas kuv los ntsib koj ib zaug tib si mas kuv tsis muaj sij hawm yuav nrog koj make memories ntxiv lawm na. Make memories no mas ua txhua yam ua ke kom lwm hnub yus rov qab tig los mus saib ces yus rov qab muaj, rov qab nco txog hais tias thaum wb lub neej ua ke ces wb twb ua yam no, wb twb mus qhov no ua ke, wb twb mus pom qhov no, wb saib wb tej me tub me nyuam loj hlob zuj zus ua ke, wb sib tuav tes mus rau qhov no, wb mus taj laj ua ke, wb mus noj mov ua ke, wb mus Thaib teb ua ke, wb mus Nplog teb ua ke, wb mus qhov no ua ke. Txhua yam no nws yog memories lossis yam uas koj ua tag lawm es rov qab muab nco cia, khaws rau nruab siab es yus laus ua ke no. Ces tus hluas nkauj thiaj li, lossis tus nas ej thiaj li hais rau tus hluas nraug hais tias, kuv lub neej ces txoj sia twb yuav tag vim kuv muaj ib qho kab mob kev nkeeg uas yuav txo kuv txoj sia na. Es tu siab hais tias kuv tsis muaj sij hawm ntxiv los mus make memories nrog koj lawm na. Ces tom qab ntawd tus hluas nkauj thiaj li tuag lawm. Ces nkawd los sib tham ib zaug nkawd yeej muaj a lot of memories, tiam sis mas tseem tshuav uas yuav make memories ntxiv na, tseem tshuav ntau yam uas nkawd tseem yuav ua ntxiv na. Tab sis mas tus hluas nkauj tuag lawm ces lub movie los mus xaus li ntawd. Tab sis qhov kuv xav muab qhov no los mus hais tias koj thiab kuv peb tseem muaj txoj sia nyob na. Thaum koj tseem muaj txoj sia nyob nrog koj tus txij nkawm, nrog koj tus poj niam lossis nrog koj tus txiv na, yeej meem nrhiav lub sij hawm zoo los mus make memories together no na, los mus ua ke es kom neb muaj chaw nco cia, muaj tej memories no rov qab nco cia hais tias, o, wb tau mus qhov no, wb tau ua yam no no na, wb tau mus cog paj ua ke rau nraum wb lub vaj lossis wb tau mus cog taub cog dib ua ke, es saib tej taub tej dib ntawd loj tuaj lawm es lwm hnub yus laus, yus pom ib lub taub yus pom ib lub dib los yus rov qab nco txog hais tias thaum wb hluas wb cog ua ke nraum vaj es wb tau noj ua ke, tej me tub me nyuam tau noj ua ke. Neb yuav mus ua si rau tom San Francisco, rau tom beach xwb los neb mus ua ke make memories, thaij duab cia es lwm hnub yus rov qab nco qab tias, o, thaum ne yog koj puas nco qab wb tau mus ua ke saib wb mus taug tus choj Golden Gate Bridge tom San Francisco, wb coj wb cov me nyuam peb mus caij bike ua ke lub sij hawm ntawd los nag thiab ua cas yuav nco luaj lub sij hawm ntawd na yom. Xim txhua yam uas nej ua na, uas yog koj siv lub sij hawm zoo nrog koj tus txij nkawm lossis nrog koj tej me tub me nyuam na, nej make ib qho memories cia na, ces koj cov me tub me nyuam los nws khaws tau cov memories ntawd cia li thiab na. Lwm hnub nws loj los nws nco qab hais tias thaum kuv yau, kuv niam peb ua yam no, peb mus qhov no, o, lawv coj peb mus taj laj, lawv coj peb mus nram mall, lawv coj peb mus rau nram beach, lawv coj peb mus Mexico, lawv coj peb mus Thaib teb, lawv coj peb mus ua si qhov no, mus Disneyland, mus ub mus no. Ces nws loj hlob tuaj ces nws ua li ntawd rau nws lub cuab lub yig thiab no na. Ces nws yog ib qho kev kawm rau koj tej me tub me nyuam. Tab sis rau neb ob niam txiv mas nws ua ib qho memories cia rau neb hais tias neb los ua neej ib zaug ua ke, neb taug txoj hauv kev ua ke, ua ntau yam ua ke, es lwm hnub yus laus lawm, tig rov qab saib qab, muaj tej duab rov qab los saib los neb muaj ntau yam memories cia hais tias neb lub neej txoj kev sib hlub ces neb yeej sib hlub puv npo hauv neb lub neej lawm. Ces yog li yam lus thib ob thiaj li hais tias siv lub sij hawm zoo, quality time, los mus ua quality activities together, es kom lwm hnub neb laus los tej quality activities, tej memory no yog qhov yuav txhawb neb lub neej kom nyob npuab ze ua ke. Thaum neb sib chim lawm, neb tig rov qab los mus saib hais tias, o, neb twb sib hlub ua luaj, cia sib zam, cia sib zam, rau qhov tej ntawd tsis muaj qab hau dab tsi, chim ib nyuag pliag xwb rov qab zoo lawm, sib zam txim, taug kev ua ke, sib tuav tes ua ke, mus kom lub neej xaus. Ces quality activities lossis siv lub sij hawm zoo los mus koom ua ke, los mus qhia siab qhia ntsws, los mus sib tham kom yus sib paub thiab los mus siv lub sij hawm zoo los mus ua txhua yam activities ua ke, es kom yus muaj memories zoo cia rau hauv yus lub neej. Cov memories no yog cov yuav txhawb neb lub neej, cov yuav sustain neb txoj kev hlub kom mus txog hnub xaus, txog hnub neb tag sim neej nyob rau lub ntiaj teb no mus ntsib tus Tswv Yexus. Ces yog li yam lus thib ob thiaj yuav tsum siv sij hawm zoo. Mas yog koj tus txij nkawm yog nws yam lus yog siv sij hawm zoo, mas yog koj tsis siv sij hawm zoo nrog nws mas neb lub neej yuav tsis kaj siab, nws yuav tsis feel love li na. Mas yog li nws yuav tu ncua, ces thaum ntawd neb yuav muaj teeb meem hauv neb lub neej. Yog li hnub no peb yuav los kawm txog yam lus thib peb, love language thib peb saib yog dab tsi. Yam lus thib peb uas nyob rau txoj kev sib hlub mas yog muab khoom plig sib pub lossis giving gifts no na. Mas Dr. Chapman uas tus sau phau ntawv no nws thiaj li hais tias nws tau mus ncig thoob lub ntiaj teb no thiab mus soj ntsuam, rau qhov ua ntej nws yog ib tug anthropologist. Mas nws mus soj ntsuam mas nws pom hais tias txoj kev sib hlub nyob rau hauv lub ntiaj teb no mas nws involve lossis nws muaj txoj kev uas koj yuav pub khoom plig rau lwm tus es qhia rau nws lossis qhia rau lawv hais tias koj hlub nws lossis hlub lawv no na. Piv xam li uas peb Hmoob na yom, thaum peb mus saib niam tais yawm txiv lossis mus saib kwv tij neej tsa tej txheeb tej ze lossis tej phooj ywg, mas thaum yus rov qab los vaj los tsev mas lawv ntim ib pob su, lawv tua ib tug qaib ntim ib pob su rau yus nqa los mus tsev, tau los mus noj su tom kev tsam ib pliag yus tshaib plab. Vim hais tias lawv hlub yus es lawv xam pom hais tias txoj hauv kev deb deb li es yuav tau ntim su rau nkawd lossis rau nws tsam ib pliag nws mus txog tom kev es tshaib tshaib plab es tsis muaj mov noj. Ces lawv hlub yus ces lawv ntim su, ces qhov su ntawd ua ib qho gift rau yus nqa los xav txog lawv txoj kev uas lawv hlub yus es lawv qee lawv lub sij hawm, es lawv tseem qee lawv tus qaib uas tua rau yus ntim su los mus noj tib si thiab na. Yog ntawd qhia txog txoj kev sib hlub no na. Ces yog li gifts lossis khoom plig na, yog ib yam qhia tau rau lwm tus hais tias kuv hlub koj es kuv muab yam no piv txog kuv txoj kev hlub rau koj no na. Ces Dr. Chapman thiaj li hais tias nws mus thoob lub ntiaj teb no nws soj ntsuam mas tib neeg thoob ntiaj teb no hais txog txoj kev sib hlub mas feem ntau ib txhia yog muab khoom plig qhia txoj kev hlub rau lwm tus thiaj li paub hais tias yus hlub nws. Mas Dr. Chapman thiaj li hais tias thaum nws mus rau ib lub island nyob rau tom cov Caribbean Islands mas nws mus ntsib ib tug phooj ywg tod, yog phooj ywg tshiab tshiab li. Mus ntsib nws tshiab, nws yog tus tsav tsheb tsav Dr. Chapman mus ib qho rau dhau ib qho. Ces thaum nkawd sib cog phooj ywg zoo ces thaum nws yuav rov qab los tsev, Dr. Chapman yuav rov qab los tsev, nws tus phooj ywg ntawd thiaj li mus muab tau ib tug pas uas nws khaws tau nram hav dej los, nram ocean na, nram dej hiav txwv los na. Mas tus pas ntawd nws zoo nkauj thiab nws ncau ua ob peb ceg mas yog los nram hav dej los mas nws smooth heev li. Ces nws tus phooj ywg thiaj li muab tus pas ntawd rau Dr. Chapman, nws tus phooj ywg thiaj hais rau nws hais tias, Dr. Chapman, kuv tsis muaj dab tsi rau koj tab sis kuv muab tus pas no rau koj. Es thaum twg koj mus txog vaj txog tsev, thaum twg koj saib tus pas no ces kom koj rov qab nco qab txog cov ntug dej uas wb tau mus ncig no, thiab nco rov qab nco txog kuv. Ces Dr. Chapman thiaj li hais tias txhua zaug uas nws saib tus pas ntawd, mas nws rov qab nco nws tus phooj ywg, thiab nws rov qab nco txog qhov chaw uas nws tau nrog nws tus phooj ywg mus ncig saib xyuas thiab tej hav dej loj nram beach lossis nram hav dej hiav txwv, thiab nws nco txog nws tus phooj ywg txoj kev hlub nws no na. Rau qhov hais tias tus pas ntawd nws yog ib qho symbol lossis nws yog ib qho cim qhia txog nws tus phooj ywg txoj kev hlub rau nws. Ces yog li ntau zaug ib yam khoom plig lossis ib yam khoom koj muab rau koj tus txij nkawm, mas nws symbolize lossis nws suav tau hais tias koj hlub nws es koj thiaj li muab qhov ntawd rau nws no na. Mas yog li lus Meskas thiaj li hais tias, a gift is something you can hold in your hand and say, he or she is thinking of me, or he or she is remembering me. Nws txhais li no hais tias ib yam khoom uas koj muab rau tus koj hlub na, mas nws tuav tau ntawm nws txhais tes thiab nws nco tau hais tias, o, kuv tus txij nkawm no nws hlub kuv nws thiaj muab yam khoom no rau kuv, lossis o, kuv tus txij nkawm no nws nco qab txog kuv es nws yuav yam khoom no pub rau kuv no na. Ces yam khoom plig ntawd nws yog ib qho uas nws lub qhov muag pom thiab nws txhais tes tuav tau, qhia tau hais tias koj hlub nws, koj nco txog nws es koj yuav yam ntawd pub rau nws no na. Gift mas lossis khoom plig mas nws suav tau li ntawd. Vim hais tias koj xav txog nws, koj nco txog nws, es thaum koj pom yam khoom ntawd koj thiaj li yuav yam khoom ntawd hais tias kuv yuav yuav mus rau kuv tus poj niam lossis yuav mus rau kuv tus txiv vim kuv nco txog nws. Es qhov thaum koj muab rau nws ces qhov gift lossis yam khoom plig ntawd qhia tau txog hais tias koj xav txog nws, koj hlub txog nws, es koj thiaj li yuav qhov ntawd pub rau nws no na. Ces nws txais tau qhov khoom plig ntawd ces ua rau nws tau taub hais tias koj hlub nws vim koj hlub nws vim koj nco nws, koj thiaj li yuav yam khoom ntawd pub rau nws. Mas yam khoom ntawd tsis tas yuav tsum yog ib yam khoom kim kim lossis yuav tsum tag nyiaj ntau ntau, yuav tsum yog lub diamond ring pom yuav tsum yog ib lub tsheb pom tsis yog li ntawd. Ib yam khoom me me xwb, tej zaum koj de ib lub nyuag paj tom tog kev los muab rau koj tus poj niam xwb nws twb zoo siab lawm, rau qhov hais tias koj xav txog nws hais tias o, ntshe lub paj no zoo nkauj, ntshe kuv tus poj niam yuav nyiam ua, cia kuv de nqa mus pub rau nws no. Ces koj de lub nyuag paj tom kev xwb twb tsis raug nqi dab tsi na, koj twb tsis yog yuav muab ib pob nyiaj mus yuav na. Koj nqa mus rau nws xwb nws yeej zoo siab lawm, rau qhov qhia tau rau nws hais tias koj xav txog nws, koj nco txog nws, koj hlub txog nws, koj thiaj li de lub paj mus rau nws. Ces yog li yam tseem ceeb tsis yog hais tias yuav tsum yog yam khoom kim kim es thiaj li muaj nuj nqis xwb, tab sis mas qhov tseem ceeb yog hais tias koj nco thiab hlub txog es koj muab yam khoom ntawd rau nws, tsis hais yuav kim pom lossis yuav tsis kim li. The price is not what matters no. Ces tiam sis mas the thought hais tias txoj kev xav na, txoj kev uas koj nco txog nws na, qhov ntawd yog qhov tseem ceeb na. Ces yam khoom plig tsuas yog qhov uas express koj txoj kev hlub lossis qhia koj txoj kev hlub rau nws hais tias kuv hlub koj es tsis muaj dab tsi ces qhia rau koj ces kuv muab qhov khoom plig no rau koj, qhia hais tias kuv hlub koj, kuv nco txog koj es kuv muab qhov no rau koj no na. Ces yog li khoom plig yog ib yam uas qhia tau koj txoj kev hlub rau koj tus txij nkawm. Mas yog li feem ntau Yog koj txawm hlub koj tus txij nkawm los yog koj muab khaws cia hauv koj lub hlwb xwb, es tsis muaj ib yam dab tsi yuav qhia tau rau nws hais tias koj hlub nws na, ces yam ntawd nyob hauv koj tab sis qhia tsis tau rau koj tus txij nkawm hais tias koj hlub nws li no. Ces ntau zaug peb hais tias yus yeej hlub nws kawg mas, yus yeej hlub nws kawg tab sis mas koj tsis yuav ib yam dab tsi rau nws, koj tsis nqa ib yam dab tsi rau nws. Ces txawm koj hlub nws los nyob hauv koj xwb na, tawm tsis tau mus rau koj tus txij nkawm li na, ces nws yeej tsis paub hais tias koj hlub nws li no na. Ces ntau zaug peb ib txhia twb tsis hais lus thiab na, yog peb ib txhia twb tsis hais yus hlub nws los yus khaws rau nruab siab no ces koj twb tsis hais thiab, koj twb tsis yuav khoom pub rau nws thiab no ces koj hais tias koj hlub nws tab sis rau nws ces koj yeej tsis hlub nws li. Rau qhov hais tias twb tsis muaj ib qho qhov twg tawm hauv koj qhia tau rau nws hais tias koj hlub nws no na. Ces yog li gift lossis khoom plig yog ib yam uas yuav qhia tau rau koj tus hlub hais tias koj hlub nws, yog ib qho uas qhia tau koj txoj kev hlub nthuav mus rau koj tus txij nkawm ntawd. Ces yog li ib yam li uas yog ib tug me nyuam, nws de lub paj nqa los rau nws niam, qhov no muaj nuj nqis heev rau nws niam li, hais tias kuv tus me nyuam no nws nco txog kuv, nws hlub txog kuv, es nws de tau ib lub paj nraum zoov nqa los rau kuv. Ces txhua tus leej niam uas yog ib tug me nyuam nqa lub paj mus lawv yeej zoo siab, lawv yeej txaus siab hais tias, o, kuv tus me nyuam na, txawm lub niag paj dog dig xwb los lawv zoo siab, lawv txaus siab rau qhov tsis yog lub paj tab sis mas yog qhov nyob hauv tus me nyuam ntawd lub siab uas nws xav txog nws niam hais tias, o, lub paj no zoo nkauj, kuv yuav de mus rau kuv niam no na. Nws nco txog nws niam na. Qhov kev nco, qhov thought ntawd na, yog qhov tseem ceeb no na. Ces yog li thaum peb ua ib yam dab tsi pub rau peb tus txij nkawm, peb yuav ib yam dab tsi, peb muab ib yam dab tsi rau nws, yog qhia txog hais tias kuv xav txog koj, kuv hlub koj es kuv muab yam no rau koj. Mas yog li lawv thiaj li hais tias gifts are visual symbols of love. Khoom plig yog yam uas ua rau lwm tus lub qhov muag pom thiab nws txhais tes tuav tau hais tias, o, tus no hlub kuv no na. Mas yog li thaum peb los mus sib txis ua txij ua nkawm, thaum peb los mus sib yuav na, at the wedding ceremony na, mas peb thiaj li muab ob lub nplhaib na, yog kuv muab lub nplhaib chob rau koj tus ntiv tes, koj muab lub nplhaib chob rau kuv tus ntiv tes, ua hais tias yam no yog kuv txoj kev hlub, lub nplhaib no piv txog kuv txoj kev hlub uas yam khoom plig uas kuv muab pub rau koj no na. Es ob lub nplhaib no piv txog ob tug ntawd txoj kev sib hlub uas ob lub siab los mus koom ua ke, los mus ua tib tug, los mus ua tib txoj kev hlub. Es lub nplhaib no represent qhov gift uas koj muab rau koj tus poj niam thiab koj tus poj niam muab rau koj. Mas yog li ntau zaug lub nplhaib thiaj li piv txog txoj kev sib hlub ntawm ob khub niam txiv ntawd. Mas yog thaum ob khub niam txiv ntawd tsis sib hlub lossis muaj teeb meem hauv lub cuab lub yig lawm na, hauv nkawd txoj kev txij nkawm lawm na, es nws muab lub nplhaib hle na ntawm nws tus ntiv tes na, mas nws symbolize ib yam tseem ceeb heev li no na. Yog thaum neb sib cav sib ceg, es koj tus txij nkawm muab lub nplhaib hle cia lawm hais tias, koj lub niag nplhaib no kuv muab pov rov qab rau koj na, kuv tsis yuav koj lawm lossis kuv tsis hlub koj lawm na, tsis muaj qab hau rau kuv na, no mas nws hurt lossis nws mob tus tod siab. Vim hais tias nws symbolize txog neb txoj kev sib hlub sib cog lus los ua txij ua nkawm, neb ob lub siab los mus koom ua ib lub siab lawm. Tab sis hnub no ib tug tau muab lub nplhaib no hle represent lossis piv hais tias kuv tsis hlub koj ntxiv lawm no. Ces yog li thaum no thiaj li mob siab. Ces thiaj li muaj ib zaj hais txog ib tug txiv neej, nws thiaj li hais li no hais tias, thaum nkawd sib cav sib ceg es nws tus poj niam muab kiag lub nplhaib hle tawm thiab muab cuam kiag pov rau nws xub ntiag poob rau hauv av, thiab hais rau nws hais tias kuv tsis hlub koj lawm. Es nws tus poj niam kua muag los thiab tawm ntawm qhov rooj kaw qhov rooj npag npiag tov pag rau. Es nws saib lub nplhaib poob hauv av, nws tsis khaws lub nplhaib ntawd tau ob hnub na. Tau ob hnub nkaus thaum nws rov qab mus khaws lub nplhaib ntawd, nws mam li tsa suab quaj. Rau qhov qhov ntawd symbolize hais tias hnub ntawd ces nkawd txoj kev sib hlub ces los mus xaus li ntawd lawm. Nws tus poj niam muab lub nplhaib hle cuam pov tseg lawm ces txoj kev sib hlub tag li ntawd lawm. Txhua yam uas nkawd ua dhau los, txhua yam good memories na, puas tas kuv hais txog uas memories na, yog los mus xaus rau hnub ntawd lawm. Ces nws thiaj li tsa suab quaj, rau qhov lub nplhaib represent lossis yog qhov gift uas thaum neb los mus sib txis ua txij ua nkawm es kuv muab rau koj, koj muab rau kuv, piv txog koj txoj kev hlub, piv txog kuv txoj kev hlub muab pub rau koj. No ces yog li gifts lossis khoom plig thiaj yog ib yam qhia tau rau ib tug tib neeg hais tias koj hlub nws no na. Mas yog li Ib txhia tib neeg mas yog yam no yog nws yam lus mas nws suav txhua yam khoom koj muab rau nws muaj nuj nqis heev li na. Especially lub nplhaib uas koj muab rau nws thaum koj yuav nws na, muaj nuj nqis heev li. Ho ib txhia tib neeg no mas gift nws tsis yog nws yam lus no ces tej nyuag khoom no tsis muaj qab hau tsis tseem ceeb rau nws na yog. Txawm koj yuav tau ib yam khoom plig rau nws los zoo li kuj nws ua tsaug, ua thank you ua tsaug tab sis mas tsis nim muaj qab hau rau nws pes tsawg. Tab sis ib txhia tib neeg no mas khoom plig muaj nuj nqis heev rau lawv li. Koj yuav tau ib yam khoom pub rau nws mas nws khaws yam khoom ntawd cia, nws khaws ua nco cia, ua memories cia rau nws hauv nws lub neej li lawm. Nws muab khaws rau hauv tej lub nyuag shoe box lossis rau hauv tej nyuag tub mas nws khaws txhua yam uas koj muab rau nws cia. Rau qhov yam no yog nws yam lus no na, nws to taub hais tias khoom plig no yog qhia tau hais tias koj hlub nws no ces nws suav tej no muaj nuj nqis heev ces nws khaws zoo cia heev li. Mas yog li tus no, yog yam no yog nws yam lus na, es koj tsis muab khoom plig rau nws, ces nws lub taub roj yuav tsis puv li. Nws yuav nyob qhuav qhawv, nws tsis paub hais tias koj hlub nws li na. Nws tsis paub hais tias koj hlub nws li rau qhov nws to taub hais tias khoom plig qhia hais tias ib tug hlub ib tug, tab sis koj tsis muab ib yam khoom rau nws li ces nws tsis paub hais tias xyov koj hlub nws los tsis hlub. Nws ntes tau hais tias tej zaum koj tsis hlub nws, koj thiaj tsis muab ib yam khoom plig pub rau nws li. Mas yog li cov tib neeg uas yam no yog nws yam lus no mas koj yuav tsum tau siv lub sij hawm los mus yuav khoom pub rau nws. Peb mam li kawm ntxiv hais tias yuav ua dab tsi pub rau nws, tab sis kom koj to taub hais tias tus tib neeg no nws value gifts heev li no na. Mas yog li khoom plig yog ib yam tseem ceeb rau hauv nws lub neej. Khoom plig yog ib yam tseem ceeb rau hauv nws lub neej. Mas yog li gifts lossis khoom plig no mas tsis tas yuav tsum yog kim kim lossis yuav tsum yam loj loj xwb. Lawv hais tias gifts comes in all sizes and shapes. Nws hais tias khoom plig no mas yam loj los muaj, yam me los muaj, yam kim los muaj, yam tsis kim kiag los yeej muaj li no na. Mas txhais tau hais tias yog koj tus txij nkawm na, yam ntawd yog nws yam lus no ces koj txawm de ib lub paj rau nws xwb los nws yeej zoo siab lawm. Koj txawm mus yuav ib daim khoj rau nws xwb los nws yeej zoo siab lawm. Koj txawm ho mus yuav kiag ib lub nplhaib ib txoj saw rau nws los nws yeej zoo siab lawm. Rau qhov hais tias tus tib neeg no mas nws tsis suav hais tias yuav tsum kim kim lossis mas thiaj li muaj nuj nqis no. Nws suav hais tias koj nco txog nws na, es koj de ib lub paj los rau nws na, koj nco txog nws na, es koj yuav ib daim khoj los rau nws na, koj nco txog nws na, koj sau ib daim ntawv ib daim note rau nws hais tias koj hlub nws lossis koj nco nws no xwb na. Ces tej no txhua yam gift no nws yeej suav hais tias muaj nuj nqis tib si li lawm na. Ces yog li cov tib neeg uas yam no yog nws yam lus, mas gift tsis tas yuav tsum yog kim kim xwb na. Mas nco qab ntsoov hais tias koj los nres tom kev de ib lub paj rau nws xwb los nws zoo siab lawm. Koj sau ib daim ntawv es hais ob peb lo lus zoo rau nws xwb los nws zoo siab lawm, ua daim khoj rau nws xwb. Koj ho los tom tab laj es koj ho los yuav ib daim khoj rau nws los nws zoo siab lawm. Mas yog li tus txij nkawm uas yam no yog nws yam lus, tsis tas koj yuav tsum yog yam khoom kim kim nws thiaj li zoo siab, tab sis tsuas yog ib yam khoom uas yog koj muab rau nws vim koj hlub nws, vim koj nco txog nws xwb na, qhov no muaj nuj nqis rau nws heev li lawm na, muaj nuj nqis rau nws heev li lawm. Ces yog li, yog koj tus txij nkawm yam no yog nws yam lus no ces koj yuav tau xyaum muab khoom plig pub rau koj tus txij nkawm. Koj yuav tau xyaum muab khoom plig pub rau koj tus txij nkawm. Ces ua li kuv hais, khoom plig tsis yog yuav tsum yog koj pheej yuav niaj hnub mus tom tab laj yuav khoom plig rau nws, tsis yog li ntawd. Tab sis tej zaum koj nyob pem hauj lwm koj pom koj muab ib daim nyuag ntawv, teeb ib lub nyuag heart na, lub nyuag siab na, es koj sau hais tias kuv hlub koj honey no xwb na, es koj muab tha xim liab liab es koj coj los mus es koj muab tso hauv nws lub tub lossis koj muab tso ntawm nws lub txaj ib chim nws los mus pw es nws los mus yaws daim pam pom lub heart, daim nyuag khoj me me uas ua lub niag heart ntawd xwb ces nws twb zoo siab lawm, nws twb kaj siab lawm na. Tsis tas koj yuav mus siv nyiaj kim kim yuav li na. Ces yog li xav seb koj tus txij nkawm nws txoj kev hlub na, nws txoj kev, nws yam lus nws to taub ntawd puas yog gifts no na. Yog hais tias yog no ces koj yuav tau make a list qee yam hais tias nws ntshaw dab tsi hauv nws lub neej, nws qhia koj na, kuv xav tau dab tsi, kuv xav yuav dab tsi, nws ntshaw dab tsi ces koj pib muab yam ntawd rau nws no na. Yog koj tsis paub no los nrog nws tej phooj ywg tham, nrog nws cov family tham, tej zaum nws muaj nus muag, lawv paub hais tias o, thaum nws loj hlob tuaj mas nws mas ntshaw yam no, nws ntshaw yam no, nws ntshaw yam no no na. Ces koj make a list hais tias, o, kuv tus poj niam lossis kuv tus txiv mas nws ntshaw yam no, nws ntshaw yam no, nws lub siab ntshaw li no no na. Ces koj make a list es koj mus ua yam ntawd pub rau nws no na. Ib txhia poj niam mas lawv ntshaw paj, paj yog ib yam zoo rau lawv, paj yog ib yam tseem ceeb rau lawv na yog. Ces yog koj tus poj niam yog nws yog ib tug uas nyiam paj no ces cov qab ntsoov paj tsis kim kim, tej zaum ib lub nyuag rose no nyuam qhuav ob peb dollar xwb, yuav ib lub rose los pub rau nws. Ib hlis twg yuav ib lub rose pub rau nws. Tej zaum ib lub xyoos no ob zaug tej ntawd koj kuj yuav ib pob rose ntau pub rau nws. Tej yam li no koj ua tej yam li no xwb ces txhawb tau nws heev li lawm. Muab yam uas koj muab tau rau nws na. Ua li yog koj tsis yog ib tug neeg nplua nplua nuj heev, tsis tas koj yuav muab yam kim kim no na, muab yam tsis kim xwb los nws yeej zoo siab, nws yeej txaus siab lawm. Rau qhov hais tias nws yog yam no yog nws yam lus ces yam khoom me me xwb los nws yeej txaus siab, rau qhov nws paub hais tias koj xav txog nws, koj hlub txog nws koj thiaj li muab. Mas yog koj, peb muaj ob peb hom neeg thiab na yog, ib txhia neeg mas nws yog cov txuag txuag nyiaj heev li, ib txhia neeg mas nws ho yog cov uas siv nyiaj tsis paub txuag li no na yog. Mas koj yuav tau saib saib koj yog hom neeg twg. Yog koj yog hom neeg uas yeej siv nyiaj ntau no mas muab, koj mus yuav khoom plig pub rau koj tus txij nkawm mas yooj yim rau koj heev na yog, rau qhov tias koj tsis khuv xim nyiaj na yog. Ces yog koj paub hais tias koj tus txij nkawm yam lus yog khoom plig no ces koj yuav siv nyiaj ob peb dollar yuav ub yuav no rau koj tus txij nkawm los yooj yim rau koj. Tiam sis yog koj yog ib tug neeg uas txuag nyiaj uas koj yeej tsis xav rho nyiaj mus siv li na, txhua lub xees los koj xav muab khaws cia tib si na, mas yog koj tus txij nkawm yam lus yog gifts lossis khoom plig no mas koj yuav rho ib qho nyiaj mus yuav khoom pub rau nws mas nyuaj nyuaj koj heev li na. Mas yog li, yog koj tus txij nkawm yam lus yog yam ntawd no ces koj yuav tau hloov koj lub hlwb, hloov koj lub siab, tig koj lub hlwb no los mus ua ib tug uas pib yuav khoom plig pub rau koj tus txij nkawm no na. Lawv hais tias long term investment no yog, rau qhov tias koj txuag nyiaj mas vim koj hais tias kuv yuav txuag nyiaj rau qhov tsam lwm hnub muaj dab tsi yuav siv es tsis muaj nyiaj siv. You investing for the long term, lus Meskas hais na yog. Mas koj invest nyiaj koj khaws cia vim hais tias tsam lwm hnub yuav tau siv ntau ces koj thiaj li muaj nyiaj, lossis lwm hnub yus laus lawm es tsis ua laj ua kam lawm na, yus ho muaj nyiaj los mus siv rau lub sij hawm yus laus ntawd lawm. Ces koj invest for the long term ces koj thiaj li pheej txuag txuag nyiaj heev li no na. Tiam sis mas nco qab ntsoov hais tias koj tus txij nkawm yog ib tug tseem ceeb ntawm koj lub neej. Yog koj tus txij nkawm yog ib tug tib neeg uas nws toob kam lossis nws yuav tsum tau gift es nws thiaj li kaj siab, nws thiaj paub hais tias koj hlub no ces koj yuav tau los xav hais tias koj invest rau koj tus txij nkawm for the long term, rau qhov neb ua txij ua nkawm, neb txoj kev sib hlub no yuav zoo thiab tsis zoo los yog nyob ntawm koj hlub nws los tsis hlub xwb na yog. Yog nws yam khoom lossis nws yam lus yog gift es koj tsis yuav gift rau nws li ces neb yuav sib cav sib ceg ces neb lub neej yuav tsis kaj no na. Ces yog li koj invest rau koj tus txij nkawm ntawd hais tias, rau qhov ua li kuv hais, tsis yog koj yuav siv nyiaj ntau ntau tab sis mas yuav me ntsis yuav qhov no ua yam ub yam no pub rau nws xwb na yog. Ces nyob nyob koj mam li yuav ib yam khoom tseem ceeb lossis raug nqi pub rau nws xwb ces yuav tsis tag nyiaj ntau ntau ces ua ntsuas txuag nyiaj heev thiab no na. Ces koj tsum xav hais tias koj invest rau koj tus poj niam lossis rau koj tus txiv ntawd kom neb lub neej kaj siab, kom neb lub neej kaj nrig, kom neb make good memories cia na. Es neb tsis yog hais tias yuav niaj hnub sib cav sib ceg sib ntaus, kuv hais koj koj hais kuv tsis nkag siab li na yog. Tab sis yog koj invest rau koj tus txij nkawm na, ces it's okay, tag nyiaj me ntsis los tsis ua cas no na. Es invest rau qhov yam ntawd yog nws yam lus no ces kav tsij siv nyiaj los mus invest rau koj tus txij nkawm ntawd es neb lub neej thiaj li kaj nrig, neb thiaj li muaj txoj kev sib hlub. Ces yog koj yog ib tug txuag txuag no ces koj yuav tau los mus xav hais tias qhov kuv invest kuv cov nyiaj no na, yog kuv invest rau kuv tus txij nkawm, yog kuv invest rau wb txoj kev sib hlub, wb txoj kev ua txij ua nkawm no, kom wb lub neej no muaj txoj kev sib hlub, muaj txoj kev kaj siab. Ces nyiaj txiag xwb yuav siv npaum li cas los kuv yuav tsis khuv xim no na. Yuav siv rau kuv tus txij nkawm kuv txaus siab hlo. Tsis tau txhais tau hais tias koj yuav muab nyiaj rau nws es mus yuav khoom tas zog rau nws puas yog? Tab sis tej zaum ib lub hlis ntawd koj coj nws mus noj mov, tej zaum ib lub hlis ntawd koj yuav ib yam khoom pub rau nws, tej zaum ib lub hlis ntawd koj yuav ib lub paj pub rau nws, tej yam li no na. Ces vim hais tias ntawd yog nws yam lus, ces koj yuav tau hlub nws li nws kev to taub, nws lub taub roj thiaj li puv, nws thiaj li paub hlub koj rov qab thiab no. Ces yog li nco qab ntsoov hais tias koj invest rau nws, tab sis at the same time lossis tib lub sij hawm ntawd yog koj invest rov qab rau koj thiab, rau qhov no yog neb lub neej ua ke, yog neb lub cuab lub yig tiag tiag li. Yuav kaj siab, yuav make good memories txog thaum neb lub neej tag hauv lub ntiaj teb no los yog nyob ntawm neb xwb. Ces yog koj nco qab ntsoov li no no ces koj tsis khuv xim yuav siv nyiaj siv txiaj los mus invest rau koj tus poj niam lossis koj tus txiv kom neb lub neej nyob kaj siab lug, nyob kaj nrig, muaj txoj kev sib hlub. Qhov ntxiv mus, yam khoom plig uas zoo thiab tseem ceeb tshaj ces yog koj tus kheej ntag no. Hais tias the gift of self no, self. Yam khoom plig tseem ceeb tshaj ces yog koj tus kheej ntag. No mas txhais tau hais tias thaum koj tus txij nkawm toob kas koj tshaj na, thaum ntawd koj yuav tsum qee koj lub sij hawm na, make time, present yourself rau koj tus txij nkawm na, be present, be present na, nyob nrog koj tus txij nkawm na, rau qhov tej zaum lub sij hawm ntawd nws toob kas koj nrog nws nyob na. Ces kuv muab ib zaj los hais nej thiaj li nkag siab me ntsis txog qhov no yog nws mean li cas lossis nws txhais li cas na. Muaj ob khub niam txiv hu ua Jan thiab Don no na. Tus poj niam nws lub npe hu ua Jan, mas nws hais li no hais tias kuv tus txiv uas nws lub npe hu ua Don no na, kuv tus txiv Don mas nws hlub football tshaj li nws hlub kuv. Kuv tus txiv mas nws nyiam football lossis nyiam pov npas tshaj li nws nyiam kuv, nws hlub football tshaj li nws hlub kuv. Yog vim li cas nws thiaj hais li ntawd? Nws hais li no hais tias, vim hais tias thaum kuv nyuam qhuav yug me nyuam tag nrho xwb na, yug tag, thaum yug ntawd mas nws tuaj nyob ntawd tab sis thaum yug tas xwb, nws khiav mus nrog nws cov phooj ywg play football lawm no na. Mas kuv chim thiab tu siab kawg nkaus rau kuv tus txiv lub sij hawm ntawd. Thiab tsis tas li ntawd xwb, thaum kuv niam tag sim neej kuv niam tuag na, nws nyob muab kuv niam faus tag xwb tab sis faus tag ces nws khiav mus play football nrog nws cov phooj ywg lawm. Tshuav kuv thiab cov me nyuam nrog lub cuab lub yig nyob tos kuv niam lub vaj lub tsev. Qhov no ua rau kuv tu siab rau kuv tus txiv heev li no na. Mas vim nws hais tias thaum kuv toob kas nws tshaj na, nws tsis qee nws lub sij hawm, nws tsis muab nws tus kheej fij pub rau kuv ua yam khoom plig es ua siab ntev nrog kuv nyob lub sij hawm ntawd na, es nws coj nws tus kheej khiav tawm lawm na. Ces yam kuv ntshaw tshaj twb yog nws ntag, tab sis mas nws tseem coj nws tus kheej khiav tawm ntawm kuv lawm thiab no. Ces qhov no thiaj li ua rau tus niam tsev no lossis tus poj niam no tu siab rau nws tus txiv. Vim hais tias lub sij hawm nws toob kas nws tus txiv tshaj, nws tus txiv tsis nyob ntawd nrog nws. Ces nws thiaj li hais tias, kuv tus txiv hlub los football tshaj li kuv tus txiv hlub kuv no. Tab sis muab mloog mus mloog los ho mam li nug tus txiv hais tias, puas yog li ntawd tiag? Tus txiv kuj hais tias, yog thiab tab sis mas kuj tsis yog tas thiab. Thaum wb yug wb tus baby ntawd na, kuv yeej mus nrog nws nyob thiab thaij duab mas kuv exciting heev li hais tias kuv tau ib tug baby tshiab lawm na. Ces kuv maj mus qhia kuv cov phooj ywg ces kuv thiaj li coj cov duab thiab mus nrog kuv cov phooj ywg ua si thiab qhia lawv hais tias saib kuv tau kuv tus baby nws zoo li no zoo li no zoo li no na puas yog? Tab sis thaum tsaus ntuj kuv yeej rov qab mus saib nws thiab coj mov mus rau nws noj mas puas yog ib yam li peb Hmoob no puas yog? Koj mus npaj pluag hmo coj mus rau nws noj na. Tab sis kuv mus txog mas kuv tus poj niam chim rau kuv heev li. Don hais li no thiab Don hais tias thaum nws niam yuav tag sim neej ntawd los kuv twb siv ib as thiv ua ntej thov hauj lwm hais tsis mus ua hauj lwm los mus nrog nws niam nyob tim hoo maum thiab ho los mus nrog tu nws niam lub vaj lub tsev. Ces thaum nws niam tag sim neej ces kuv stress heev dhau lawm na. Ces muab nws faus tag xwb ces kuv xav mus relieve kuv cov stress tej kev nyuaj siab no es kuv thiaj li khiav mus nrog kuv cov phooj ywg ua si lawm xwb. Tab sis mas kuv poj niam yeej hais qhov no tsis tag thiab. Ces qhov no qhia tau rau peb hais tias Don yeej tsis yog ib tug txiv phem phem heev, tab sis mas Don tsis to taub nws tus poj niam zoo na na. Don tsis to taub hais tias nws tus poj niam yam lus uas nws paub txog kev sib hlub mas hais tias gift of self lossis koj yuav tsum muab koj tus kheej fij rau nws thaum nws lub sij hawm uas nws toob kas koj tshaj ntawd na. Txhais tau hais tias lub sij hawm ntawd yog koj yeej stress los mas tab sis mas ua siab ntev no yeej tsis ua li cas, nrog nws nyob tag tso, es tsaus ntuj neb mam ob leeg mus tsev, tag kis koj mam li nrog koj cov phooj ywg ua si los yeej tsis ua cas no na puas yog? Thaum koj poj niam nyuam qhuav yug me nyuam ntawd tag nws toob kas koj heev li na, koj nrog nws nyob twj ywm ntawd es tag kis los lwm lub sij hawm na, koj mam coj duab uas koj tus me nyuam ntawd mus rau tej phooj ywg saib tias, o, koj tau tus me ntxhais los tus me tub zoo li no li no na puas yog? Yeej tsis ua li cas no na. Don yeej tsis yog ib tug txiv phem phem, tab sis mas Don tsis paub hais tias nws tus poj niam txoj kev ntshaw yog dab tsi no na. Mas yog li ntau zaug peb cov txiv los peb zoo ib yam li ntawd, tsis hais koj tsis hais kuv, kuv ntau zaug los yeej tu ncua li ntawd thiab. Yus xav tsis txog, pom tsis txog yus tus poj niam txoj kev ntshaw lossis nws need yus rau lub sij hawm ntawd, ces yus ua tej yam li no ces ua rau poj niam tu siab, lossis peb ib txhia txiv neej los kuj tu siab vim peb tus poj niam tsis nyob ntawd thaum peb toob kas nws nyob ntawd. Yus toob kas nws nrog yus mus qhov occasion ntawd tab sis mas nws tsis nrog yus mus, ces yog li ua rau yus tu siab uas yus yog tus txiv yus kuj tu siab rau nws thiab. No ces nco qab ntsoov hais tias saib koj tus txiv lossis koj tus poj niam, nws yam lus puas yog gift. Yog nws yam lus yog gift lossis khoom plig no ces koj tus kheej yog yam khoom plig zoo tshaj pub rau nws lawm no, ces yuav tsum siv sij hawm muab koj tus kheej koj lub sij hawm, koj qhov presence nrog nws, es yog li nws thiaj li paub hais tias koj hlub nws tiag. Tsis yog li no ces yog ua rau nws tu siab thiab yog ua rau nws tsis paub hais tias koj hlub nws los tsis hlub no na. Mas yog li muaj ib tug txiv nws thiaj li hais li no hais tias, kuv tus poj niam mas hlub kuv tshaj plaws li, rau qhov thaum kuv niam tau tag sim neej, mas mus thov tim hauj lwm off mas kuv poj niam mus thov tias nws tus nai es thov lub sij hawm thov hnub ntawd los nrog kuv faus kuv niam xwb na. Mus thov ces nws tus nai txawm hais tias peb tsuas pub 2 xuab moos rau koj xwb na, koj mus tshaj ntawd ces peb muab koj rho tawm hauj lwm na. No ces nws tus poj niam thiaj hais rau nws tus nai hais tias kuv tus txiv tseem ceeb tshaj li txoj hauj lwm no. Yog kuv thov ib hnub mus nrog kuv tus txiv faus nws niam xwb es nej tsis kam, ces cia kuv xum xaiv kuv tus txiv es kuv yuav mus. Yog kuv mus es nej ho muab kuv fire, muab kuv rho tawm hauj lwm lawm los kav liam. Ces yog li nws tus poj niam thiaj li siv hnub ntawd los nrog nws tus txiv muab nws niam faus tag, ces mam li rov qab mus hauj lwm, tab sis mas lawv kuj tsis muab nws rho tawm hauj lwm thiab. Tiam sis qhov uas tus poj niam no ua na qhia tau rau nws tus txiv hais tias nws hlub nws tus txiv tiag na, es nws xum tawm txoj hauj lwm lossis nws xum raug luag muab rho tawm, tsuav nws tau lub sij hawm los mus nplig nws tus txiv siab thaum nws tus txiv muaj kev nyuaj siab. Ces yog li tus txiv neej no nws thiaj li hais tias kuv nco ntsoov kuv tus poj niam qhov txiaj ntsig no tsis paub kawg nyob rau hauv kuv lub siab, thiab kuv hlub kuv tus poj niam heev li rau qhov nws ua qhov sacrifice uas nws willing to make no na, qhia tau rau kuv hais tias nws hlub kuv tiag tiag li. Ces qhov no ua rau kuv hlub nws heev li thiab no na. Qhov nws ua no qhia rau kuv hais tias nws hlub kuv heev li, ces yog li thaum no kuv cia li hlub nws heev li lawm thiab ces kuv cia li make sacrifice rau nws li lawm thiab no na. Vim hais tias nws tus poj niam willing to give herself nws qhov rau nws tus txiv. Ces ntau zaug giving yourself as a gift to your spouse is the most important thing no na. Ces peb cov ua txij ua nkawm ntau zaug tsis hais peb cov txiv lossis peb cov poj niam ntau zaug peb hnov qab qhov no, kuv los yeej hnov qab ntau zaug li thiab, ua poj niam yeej tu siab tag rau yus li thiab los yus tsis nco qab yus tsis pom txog tej no. Tab sis thaum koj muab kawm los txog tej yam li no koj mam li pib xav txog, koj mam li pib nco, koj mam li pib pom hais tias ntau zaug yus yuam kev lawm, ntau zaug yus yuam kev lawm. Ces yog li thaum yus yuam kev li no yus thiaj paub es lwm zaus hopefully yus yuav tsis ua li yav qub qab lawm tab sis yus yuav hloov rau qhov tshiab ua zoo tshaj qhov qub ntxiv. Ces yog li kuv ruaj siab hais tias qhov no yuav pab tau nej thiab. Cia kuv muab ob khub niam txiv los piav xaus rau peb hmo no uas peb kawm txog kev ua gift lossis khoom plig no. Muaj ib khub niam txiv hu ua Janice thiab Jim. Mas Janice yog tus poj niam mas nws hais li no hais tias, nws hais rau Dr. Chapman, nws hais rau Dr. Chapman hais tias, Dr. Chapman, tau peb lub xyoo dhau los koj tuaj qhia txog kev ua txij ua nkawm, mas lub sij hawm ntawd kuv yeej tshuav tso kuv tus txiv Jim no tseg li xwb, rau qhov nws tsis hlub kuv li na. Kuv yeej hais rau nws hais tias koj yeej tsis hlub kuv li ces zaum no yog zaum kawg lawm, yog wb tsis mus qhov marriage seminar no na, lub rooj txhawb siab qhia txog kev txij nkawm no na, saib puas pab tau wb na, ces kawg kuv muab koj tso tseg li xwb na. Ces nws hais li no rau nws tus txiv ces nkawd thiaj txiav txim siab tias yog li cia nkawd mus koom lub rooj txhawb siab qhia txog kev ua txij ua nkawm no saib puas yuav pab tau nkawd kev txij nkawm kho kom rov qab zoo. Ces Janice thiaj li hais tias, Dr. Chapman, kuv lub neej mas qhuav qhawv li. Kuv yeej hais rau kuv tus txiv ntau zaug lawm hais tias cas koj tsis hlub kuv li, koj tsis paub ua haum kuv lub siab li. Kuv yeej sib zog ua ib tug poj niam zoo rau koj li. Kuv nyob vaj nyob tsev, tu tej me tub me nyuam, ua zaub ua mov tos koj thaum koj mus ua hauj lwm los txog vaj txog tsev. Kuv ntxhua koj tej khaub ncaws, muab koj tej khaub ncaws liv zoo zoo cia. Tiam sis mas ua cas kuv tsis feel hais tias koj hlub kuv lossis kuv tsis feel love from koj li na. There's no love from you. Zoo li koj tsis hlub kuv, zoo li xyov dab tsi tu ncua hauv kuv lub siab no, zoo li tsis qhuav qhawv li es xyov yog ua li cas, zoo li koj tsis hlub kuv li na. Ces Jim thiaj li hais tias, Jim yeej hais tias, Jim yeej hlub nws tiag. Jim yeej nco ntsoov qhia rau nws hais tias, kuv yeej them txhua tej nuj nqis los kuv them tag tib si. Kuv mus ua hauj lwm los yuav kom tau vaj tau tsev zoo rau wb nyob. Kuv yuav tau tsheb tshiab rau wb tsav, thiab kuv mus khwv sib zog khwv, es koj xav mus ua hauj lwm los koj mus ua, koj ho tsis xav ua hauj lwm los koj nyob vaj nyob tsev rau qhov nyiaj txiag yeej txaus rau wb siv lawm. Ua cas koj ho tseem tsis hlub kuv li thiab, es koj tseem pheej niaj hnub complain hais tias kuv tsis hlub koj, yog li kuv tsis tau taub koj li lawm thiab na. Ces zaum no ces Janice thiaj li hais tias, kuv hais npaum li cas rau kuv tus txiv los zoo li tsis nkag nws siab li na. Nws tsis paub yam kuv ntshaw, nws tsis paub yam nyob hauv kuv lub siab li na. Ces ntau zaug nws tseem luag kuv hais tias ua cas kuv ho feel li ntawd, zoo li kuv tsis txhawb nws li thiab no ces, yog haj yam txo kuv zog thiab lauj. Ces kuv thiaj li los mus txog rau qhov xaus hais tias kawg kuv yuav tau tso nws tseg, rau qhov kuv lub neej nyob qhuav qhawv nyob tau npaum li no xyoo na, es lub siab qhuav qhawv li no xwb es yuav ua li cas nyob ntxiv no na. Ib tug neeg tsis tsim nyog ua lub neej zoo li no no na. Ces nws thiaj li txiav txim siab tias yog tsis kho ces ntshe kawg muab nws tus txiv tso tseg no ces nkawd thiaj li txiav txim siab mus koom lub rooj txhawb siab no. Ces yog li nws thiaj li hais li no hais tias, Janice na, tus poj niam thiaj li hais li no hais tias, tom qab wb mus koom koj lub rooj txhawb siab ntawd los tag ces los xaus rau hnub vas xaum. Hnub vas thiv kuj tsis muaj dab tsi, tiam sis hnub vas cas, ua cas nws los txog tsev nws nqa ib lub paj los rau kuv. Nws nqa ib lub paj los rau kuv, thiab nws hais tias, honey, kuv xav tias hnub no kuv pom hais tias lub paj no ntxim rau koj, lossis you deserve this rose, koj sib zog khwv heev es koj tsim nyog koj tau lub paj no. Thaum ntawd kuv txais lub paj ntawd kuv cia li quaj kiag li. Ua cas kuv tus txiv ho cia li nyob nyob lam nqa ib lub paj los rau kuv, chwv kuv lub siab heev li ces kuv thiaj li quaj. Ua cas kuv xav tias ntshe tag li ntawd lawm xwb, tiam sis ua cas hnub Tuesday kuv tus txiv hu los hais tias, honey, ntshe koj khwv khwv heev li es cia hmo no kuv yuav pizza los rau peb noj hmo es koj thiaj li tsis tau ua zaub ua hmo rau peb noj. Ces kuv hais tias, honey, yog koj yuav pizza los ces zoo heev li mas, kuv kaj siab los sis puv pom zoo li ntawd. Ces yog li tus txiv thiaj li yuav pizza los rau lub cuab lub yig noj hmo hmo ntawd. Ces cov me nyuam los tau pizza noj ces lawv zoo siab, ho nws tus poj niam los zoo siab hais tias lub sij hawm ntawd nws tsis tau ua zaub ua mov noj lawm. Ces nws kaj siab, nws zoo siab, nws thiaj li mus give nws tus txiv a big hug, hais tias mus puag nws tus txiv na. Nws give him a big hug hais tias, ua tsaug honey, uas hnub no koj nco txog hais tias kuv khwv khwv es koj tseem yuav pizza los rau peb noj thiab. Cas nws xav tias ntshe tag li ntawd xwb, tiam sis cas hnub Wednesday nws tus txiv yuav tau ib co khob noom los rau cov me tub me nyuam, thiab nws nqa tau ib tsob plant na, ib tsob nyuag uas plant los rau nws tus poj niam hais tias, honey, lub paj hnub ib kuv muab koj ces ntshe twb yuav pib tuag lawm, rau qhov hnub no twb yog Wednesday lawm. Ces kuv yuav tsob plant no na, tsob nyuag zaub lossis tsob nyuag plant no los rau koj, yog koj ywg dej rau ces nws yuav nyob ntev dua li tsob nyuag paj. Ces nws tus poj niam xav tsis thoob li na. Nws tus poj niam xav tias, o, yog ntshe kuv lam ua npau suav xwb los cas los, ua cas tau ob peb hnub no es kuv tus txiv pib yuav ub yuav no los rau kuv, pib ua zoo rau kuv, kuv tsis to taub, kuv tsis nkag siab, rau qhov nws yeej ib txwm tsis ua li ntawd li na puas yog? Ces nws xav tias ntshe nyaj tag li ntawd lawm. Tab sis cas hnub Thursday, tom qab noj mov tag, nws tus txiv muab ib daim card rau nws, thiab sau ob peb lo lus rau hauv daim card hauv hais tias, ntau zaug kuv tsis paub qhia koj hais tias kuv hlub koj, tab sis kuv muab daim card no rau koj qhia rau koj hais tias kom koj paub hais tias kuv hlub koj heev. Ces yog li thaum nws tau daim card no ces nws quaj thiab los rau qhov hais tias nws tus txiv tsis tau ua ib zaug li ntawd rau nws li na. Ces nws quaj thiab nws saib nws tus txiv, nws thiaj li give him a big hug thiab nwj nws tus txiv hais tias, ua tsaug honey, koj qhov no chwv kuv lub siab heev li, ua rau kuv quaj kiag li lawm, rau qhov hais tias kuv feel hais tias koj lam ua zoo ua luaj rau kuv. Ces yog li nws xav hais tias nyaj tag li ntawd lawm xwb. Tab sis hnub Friday los nws tus txiv ua ib qho zoo pub rau nws thiab. Hnub Saturday nws tus txiv thiaj li nrhiav tib neeg tuaj zov cov me nyuam, es nws tus txiv hais rau nws hais tias, Honey, hmo no kuv yuav coj koj mus wb mus noj restaurant ua ke na, es kuv twb nrhiav neeg zov me nyuam tag li lawm, koj tsis txhob txhawj txog. Es hmo no ces wb mus noj restaurant, wb mus saib movie ua ke. Ces ua rau nws lub ntuj tig, ua rau zoo li lub ntuj no tig, cas nws tus txiv cia li pib ua zoo li no rau nws na, nws tsis paub xav li na. Ces nws thiaj li tig los mus hlub nws tus txiv, rau qhov nws feel love. Yam nws tus txiv no ua rau nws feel hais tias nws tus txiv hlub nws lawm na. Ces nws lub neej kaj li lawm. Ces yog li Doctor Chapman thiaj li tig nws tus txiv, ces nws tus txiv thiaj li hais tias, Jim thiaj li hais no hais tias, Doctor Chapman, tom qab uas wb tuaj koom koj lub rooj txhawb siab qhia txog kev ua txij ua nkawm tag ces kuv pib xav, ces kuv thiaj xav tias, o, kuv tus poj niam yam lus mas yog khoom plig. Nws need gifts na, rau qhov nws yeej hais kuv tag zog li, tab sis yav dhau los thaum wb sib tham kuv kuj yuav paj rau nws, kuv kuj yuav khoom rau nws, txog Valentine's Day los kuv kuj yuav khoom plig pub rau nws thiab, tab sis mas tom qab sib yuav tas ces kuv suav hais tias tej ntawd nkim nyiaj txiag xwb, koj yuav ib daim khoj, koj yuav khob noom rau nws, koj yuav lub paj tej ntawd, ib pliag xwb tuag, tej paj ntawd tuag tas lawm na, tsis muaj qab hau dab tsi na, es koj yuav mus nkim nyiaj ua dab tsi? Koj yuav daim khoj pub rau nws los nws muab ntsaws cia ces tsis muaj qab hau dab tsi, ces kuv thab nim siv nyiaj mus yuav tej nyuag ntawd rau nws li lawm. Nws txawm hais kuv los zoo li tej niag ntawd kuv hais rau nws tias nkim nyiaj xwb ces tsis tas ua tej ntawd, kuv yeej hlub koj lawm mas, kuv yeej hlub koj lawm mas no xwb. Tab sis mas kuv tuaj kawm koj hoob ntawd tag ces kuv thiaj pom hais tias, o, kuv tus poj niam nws qhov love language yog gift. Yog kuv tsis ua ces nws thiaj li qhuav qhawv, zoo li nws taub roj thiaj tsis puv, zoo li nws thiaj li tsis muaj txoj kev hlub nyob hauv nws lub neej, es nws thiaj li yuav muab kuv tso tseg. Ces tom qab kuv kawm tag li ntawd kuv thiaj pom tias cia kuv sim sim ib as thiv saib zoo li cas. Kuv sim ib as thiv es kuv ib hnub no kuv yuav ib qho, kuv ua ib yam zoo rau nws saib, muab ib yam khoom plig lossis ib qho gift rau nws saib zoo li cas. Kuv ua tau ib as thiv ces ua cas zoo li wb txoj kev sib hais lus no los hais sib haum xeeb, nws txoj kev hlub kuv los cas zoo li nws tsis complain txog kuv, nws tsis yws kuv, nws lub neej ces zoo li kaj nrig li lawm na. Ces ua rau kuv kaj siab li lawm thiab ces wb txoj kev sib hlub no zoo li yeej zoo zuj zus zoo zuj zus li lawm xwb na. No ces twb tau peb lub xyoo dhau los nkawd lub neej kaj siab kaj nrig, zoo tshaj qhov qub ib puag npaug ntxiv li lawm. Nkawd lub txoj kev sib hlub zoo heev li lawm, nkawd ua lub neej kaj siab nrig sib hlub, make good memories together li lawm na. Ces yog li Jim, Doctor Chapman thiaj li nug Jim hais tias yog li Jim koj ne, koj qhov gift, koj qhov uas love language yog dab tsi thiab? Koj tus poj niam puas ua haum koj siab thiab mas? Jim hais tias o, kuv tus poj niam mas nws yeej yog ib tug poj niam zoo, nws yeej tu vaj tu tsev, ua npaj zaub npaj mov tos kuv, ua ntxhua kuv tej khaub ncaws zoo, mas kuv yeej ib txwm hlub nws li, tab sis mas zoo li nws pheej tu ncua ib yam dab tsi ces nws pheej yws kuv tag zog, tab sis kuv tsis paub xyov yog dab tsi ces kuv tsis paub muab rau nws. Tab sis mas kuv tus poj niam mas nws yeej ua zoo pub rau kuv, nws yeej tu vaj tu tsev, nws yeej saib xyuas tej me nyuam zoo zoo li. Ces yog li Jim mas nws yeej tau yam uas nws tus poj niam ua rau nws lawm. Nws txoj kev hlub yog qhov peb yuav kawm ntxiv na, mas yog hais nws tus poj niam twb yeej ua zoo lawm, tab sis mas nws tus poj niam tu ncua na, vim hais tias Jim tsis yuav khoom plig pub rau nws tus poj niam, tsis ua tej yam zoo txhawb nws tus poj niam dag zog no ces nws tus poj niam thiaj li qhuav qhawv txoj kev hlub, ces thiaj li yuav muab nws tso tseg. Ces yog li hnub no peb los kawm xaus hais tias yam lus thib peb mas yog gifts lossis khoom plig. Yog koj tus txij nkawm, koj tus poj niam lossis koj tus txiv, nws yam lus nws paub, nws to taub, nws nkag siab yog gifts no ces koj yuav tau siv sij hawm, siv nyiaj siv txiaj me ntsis yuav khoom plig txhawb nws txoj kev hlub, nws thiaj li paub hais tias koj hlub nws na. Rau qhov ua li puag ta peb kawm gift symbolize txoj kev hlub rau ib txhia tib neeg no. Ces yog thaum koj tsis muab gift rau nws ces suav tau hais tias koj tsis hlub nws no ces koj thiaj li tsis muab no na. Vim hais tias gift symbolize txog txoj kev hlub rau cov tib neeg uas nws yam lus yog khoom plig. Ces nco qab ntsoov, soj ntsuam saib koj tus poj niam lossis koj tus txiv yam lus puas yog gift. Yog nws yam lus yog gift lossis khoom plig no ces nco qab ntsoov ua tej yam zoo pub rau nws, yuav khoom plig rau nws, sau khoj rau nws, yuav khob noom pub rau nws noj xwb los yeej zoo li lawm. Mus yuav ib lub paj rau nws xwb los yeej tau lawm, yuav ib lub moo rau nws, yuav ib lub nplhaib rau nws, lossis hais ib lo lus zoo rau nws thiab muab koj tus kheej fij pub rau nws xwb ces yam ntawd twb yog yam zoo lawm. Es peb lub sij hawm ces los xaus li no lawm thiab lwm lub